Тормышта еш кына шулай була. Искиткеч мөгъҗизәле, заманса дип кабул ителгән әйберләрнең сыганагы әллә нинди артык акыл талап иткән яңа асыштарга түгел, ябай гына электән килгән халык шөгыльне барып тоташа. Ябайлыкта бөеклек тимәкәл. Был акылды еш кабатларга яратабыз. Тик үкенескә күрә, әйтелгәннең мәгънәһен аңлау өчен безгә һәр вакыт санаулар кирәк. Ябай гына нәмә шул тиклем зур һөдемтәләр бирүе мөмкин түгел дип исәпләйбез һәм күп нәмәне искелек калдыгы кирәкмәй дип тарих төпкеленә бөтенләйгә ташлап та куябыз. Асылда иһә үзебезнең һаулыгыбызга, рухыбызга, булмышыбызга кагылган иң асыл күренешләрдән баш тартабыз. Буның менән киләсәк буыннарны ла алтын мирастан мәхрүм итәбез. Халкыбызның борын-борындан килгән, заманында бик киң кулланылган киез басу шөгыленә лә кагыла был һүзләр. Киез бату малсылык менән шөгыльләнгән Үҙәк һәм Урта Азия халыктарында шул исәптән башҡорт, ҡаҙаҡ, ҡырғыҙ, ҡалмаҡта үҫешкән. Борон-борон замандарда тәү тормош кешенең тәбиғәткә яраҡлашыуы үҙ тирәһенә ат менән һыйырҙы, ҡуй һарыҡты өйрәтеп йыйнауынан башланған тиҙәр. Билдәле булыуынса, башҡорт халҡы ла әүәлдән йылҡы малы менән бер рәттән һарыҡ малын да күпләп үрсеткән. Аҡбуҙат эпосында әйтелгәнсә, шул мәлдә һыуҙан йылҡы сыҡҡан сырҡырап, һыйыр һарыҡ мөңгөрәп, бары бергә ҡушылып, хан малындай иркелеп. Тап ана шул мәлдәрҙән алып, башҡорттарҙың көнкүрешендә һарыҡ ите генә түгел, уның йөнө лә киң ҡулланыла башлағандыр. Һарыҡ йөнөнән эшләнгән әйбер кешене өшөүҙән, артыҡ тирләүҙән аралай, тиреләге дымды тейешле кимәлдә тота. Һарыҡ йөнөнөң файҙаһын ата-бабаларыбыҙ борондан уҡ белеп, унан эшләнгән әйберҙәрҙе һәр саҡ иркен файҙаланған. Кейем-һалым булһынмы, ҡаралты кәрәк-яраҡтарымы, барыһы ла тик сәләмәтлеккә хеҙмәт иткән. Һарыҡ йөнөнән аяҡ-ҡулға бейәләй, ойоҡ-баш бәйләгәндәр, йыһаз өсөн балаҫ, келәм һуҡҡандар. Был шөғөл әле лә әҙ булһа ла дауам ителә. Һарыҡ йөнөнән яһалған кейем тынысландыра, һыҙланыуҙы кәметә, шешеүҙәргә, зарарлы бактерияларға ҡаршы тора ти белгестәр. Ревматизм, остеохондроз, үпкә һәм ҡан әйләнеше системаһы сирҙәре менән яфаланыусыларға ла килешә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Эштәрем уң булһын, икендегә етмәһен, ике һоҡор күрмәһен, тиҙ генә бәйләйем. Балаларға, ейәндәремә, туғандарыма йылы ойоҡтар бәйләйем. Күңел йылымды биреп, аяҡтар өшөмәһен, ауырымаһындар. Кейеҙ мускулдар көсөргәнешен кәметә, һөйәктәргә, ҡан әйләнеше һәм тын алыу системаһына ыңғай тәьҫир итә. Бына ошолай бейәләй ойоҡ баш бәйләүгә йәки балаҫ келәм һуғыу өсөн йөн төтөү, иләү, сиратыу, аяҡлау, йомғаҡ урау эштәрен хужабикә үҙе яңғыҙ ҙа башҡара ала. Шулай уҡ быйма баҫыуҙа ла артыҡ кеше кәрәкмәй. Тырышлыҡ һәм сабырлыҡ талап иткән был һөнәрҙә кәрәкле тараҡ, туҡмаҡ, төйгөс, ҡалып булғанда оҫта бер үҙе лә эште атҡарып сыға. Быйма баҫыу кәсебе бөгөн дә үҙ баһаһын юғалтмай. Ошо күк йөндә элек булманы андай күк йөн. Ҡара йөн булды, аҡ йөн булды. Тәүҙә беҙ башланыҡ. Ике төрлө генә төҫ бит инде. Хәҙер шулай итеп аҡ йөн менән ҡара йөндөк ҡушып ҡарайыҡ әле. Раз ҡушҡайныҡ, шулай матур ғына күк йөн килеп сыҡты инде. Шунан быйма баҫып ҡараған, һәйбәт, матур йөн. Төрлө лә эшләп ҡарайбыҙ инде. Ошо әҙерәк баҫҡас, выжимайттырам инде шулай. Әйткәндәй, заманында Петр I батша ла үҙ яҡындарына затлы кейемдәр менән быйма кейеүҙе мотлаҡ тип рөхсәт иткән. Буялмаған тәбиғи һарыҡ йөнө күпкә файҙалыраҡ. Һарыҡ йөнөнән эшләнгән ҡаралты йәнгә тыныслыҡ, тәнгә дауа. Ә бына һарыҡ йөнөнән кейеҙ баҫыу коллектив эш. Уны һәр саҡ өмә әйтеп ойошторғандар, көмәкләшеп эшләү күңелле лә булған, татыулыҡҡа, берҙәмлеккә лә алып килгән. Йорт хужаһы ғәҙәттә өмәгә күрше ҡатындарҙы, йәш килендәрҙе саҡырған. Ә ҡыҙ балалар оҫталыҡҡа, хеҙмәткә өйрәнергә ингән.
Бына шулай, ҡасандыр халҡыбыҙҙа киң ҡулланған был шөғөл онотолоп барған ерҙән бөгөн ҡабаттан тергеҙелеп яңырыу осорон кисерә. Хәҙерге заман шарттарында йәштәр, ололар да бик матур итеп мына ошондай шарфлар, панчо, пальтолар, шунан һуң шапкалар эшләйҙәр бит инде. Мына ошондай шарфта, мына күрәһегеҙ бит. Мына быны эшләйбеҙ беҙ Германия, Австриянан килгән йөннәр менән, Италиянан. Мына улар үтәнән-үтә күренеп тора, һыйпаһаң хатта матур гына булып сәнсмәй, тәнгә матур гына булып ятҡан йөннәр. Тарихҡа әйләнеп ҡайтып, шуны билдәләр кәрәк. Кейевҙең төп тәғәйенләнеше тирмә ябыу. Бынан тыш, ҡалын кейевҙе иҙәнгә һәм урындыҡҡа түшәгәндәр. Йоҡағырағынан иһә бүрек, ҡолаҡсын кеүек баш кейеме, сарыҡ, ҡата кеүек аяҡ кейеме теккәндәр. Ат йөрөү өсөн кәрәкле эйәр, ҡамыт дуға, серге яһауҙа кейеҙ материалы бар. Шуға күрә лә кейеҙ баҫыу халҡыбыҙҙың элек-электән килгән шөғөлө булған тип ышаныслы әйтә алабыҙ. Билдәле була, ҡайҙа ҡалын, ҡайҙа йоҡа икәнен, йоҡа урынына өҫтәп һалабыҙ, ҡалын урынынан алабыҙ, әҙерәк ҡыйларын сүпләйбеҙ. Һарыҡ бит һәр ваҡытта бесән араһында, ул бесәнне күп була, дигәнәге була. Шуға ҡыйларын сүпләйбеҙ, аҡ нәмәләрен алабыҙ. Был яҙғы көҙгө йөн, һарыҡ йөнө. Шуны алып барып тектереп алабыҙ инде. Башҡорттарҙың эш алымдарын беренселәрҙән булып 18-нсе быуатта Петербург ғалиме, сәйәхәтсе һәм этнограф Иван Георгий яҙып ҡалдыра. 20-нсе быуат башында иһә күренекле этнограф Сергей Руденко башҡорттар кейеҙҙе ҡул менән баҫыуҙы киң ҡуллана тип теркәп ҡуя. Улар һүрәтләгән кейеҙ баҫыу технологияһы бөгөн дә әллә ни үҙгәрмәгән тиерлек. Кейеҙ баҫыу уңайлы көнкүреш кәрәк ярағы етештереү генә түгел, оҙон ғүмер һәм сәләмәтлек юрау юлаһы ла булған. Матур теләктәр менән, изге ниәттә, һарыҡ йөнөнән эшләнгән һәр нәмә уны ҡулланыусыға ла барып етә тип иҫәпләгән халҡыбыҙ. Шуға күрә лә кейеҙгә баҫтырыу, аҡ кейеҙгә ултыртыу кеүек йолалар киленде ғаиләгә, туғандар араһына ҡабул итеүҙе, нәҫелде дауам итеүсе булараҡ уға именлек һәм бәхет теләүҙе кәүҙәләндергән. Аҡ кейеҙ үҙе үк яман күҙҙән һаҡлау бурысын үтәгән. Етлекмәй тыуған сабыйҙы махсус инкубаторға һалғанда аҫтына кейеҙ түшәһәң, уның көйһөҙләнеүе кәмей, тиҙерәк үҫә, тәнендә аллергия күҙәтелмәй. Һарыҡ йөнө тәбиғи материал, уның тәнгә дауа икәнлеген халҡыбыҙ яҡшы белгән. Был хәҡиҡәт һуңғараҡ ғилми йәһәттән дә дәлилләнә. Һарыҡ йөнөнөң сихәт көсө күп факторҙар менән аңлатыла ти бөгөнгө белгестәр. Мәҫәлән, кейеҙ аша дым һәм һауа даими алышынып торғас, унда кир тупланмай. Һәр хәлдә башҡа туҡымаларға ҡарағанда байтаҡҡа әҙерәк ти белгестәр. Оҙаҡ ауырыуҙан миттәгән сирлеләрҙе кейеҙгә төрөү, кейеҙгә урау менән йүнәлдергәндәр. Кейеҙ тураһында һүҙ барғанда, бөгөн бик йыш ҡулланылған микромассаж тураһында ла телгә алырға кәрәк. Был тәңгәлдә кейеҙҙәге иҫәпһеҙ һанһыҙ ҡылсыҡтар ҙа тәнде һиҙҙермәй генә сәнскеләп дауалай икән. Бының менән улар ҡан әйләнешен, тын алыуҙы яҡшырта. Йөн туҡыманың тағы ла бер бик файҙалы үҙенсәлеген, ыңғай зарядты кәметә алыуын әйтеп үтергә кәрәк. Билдәле булыуынса, организмда уның артыҡ күбәйеүе төрлө ауырыуҙарға сәбәп була. Бөгөн тап шуның өсөн күптәр Чижевский лампаһын ҡуллана ла инде. Ябай кейеҙҙәге ҡылдар да бер-береһенә ышҡылып, бына шундай кешегә кәрәкле мөхитте тота икән. Йөндән эшләнгән туҡымалар кешегә ыңғай йоғонто яһай, хатта мамыҡ, етен йә киндер ҙә ул тиклем файҙалы түгел. Кейеҙ баҫыу ярты эш.
Иң мөһиме уга ян өрөү осталар. Ян өрөү иһә киезгә тамга я биҙәк һалыу ул. Киезде биҙәү өсөн башка төҫтәге йөндө кәрәкле формала әүәләп төп ҡатлам өҫтөнә һалына. Халҡыбыҙ тәбиғи аҡ һәм ҡара төҫтәрҙе файҙаланған. Бынан тыш киезгә төрлө материалдан аппликация һалыу, сигеү ҙә ҡулланылған. Геометрик фигуралар, мәҫәлән, зигзаг, ромб, өсмөйөш, квадрат, түңәрәк, кәкре һыҙыҡ һәм башҡалар. Шулай уҡ сәскә, үҫемлек биҙәктәре төшөрөлгән. Башҡортостандың көньяғында һәм көнсығыш Урал аръяғында әҙер киеҙҙе биҙәүҙең бер төрө булып, уны сигелгән туҡыма, ҡорама биҙәге, аппликациялы бустау менән тышлау алымы ҡулланылған. Башҡорттарҙа кейеҙ үҙенә күрә бәхет, ырыҫ түллеген тарта тип иҫәпләнгән. Ҡупшы биҙәлгән кейеҙ туй йолаларында айырым урын биләгән, бирнә итеп бирелгән. Мына былар тештәр борон-борондан килгән тәҙрәнең теге ағастан һырлап эшләнгәндә шул теш бар, камзулдарда, еләндәрҙә шул теш. Ул инде төрлө ауырыу зәхмәттән һаҡлауҙың биҙәге, һаҡлау биҙәге. Мына бында ла шул ҡунаҡсылыҡҡа бар ул яҡын, ләкин был шуның бер нейһе генә, элементы ғына. Мына был дүрткел, ул беҙҙең игенселек менән шағылланыу, йәғни ер эшкәртеү, еребеҙҙең байлығын күрһәтеү, ул төрлө төҫтәрҙә, һәм быныһы инде ҡусҡарҙың элементы менән бирелгән. Ҡара фон, ҡара ерлек башҡорт халҡының биҙәгендәге төп фондарҙың береһе, төп төҫ, сөнки төрлө сигеүҙәр ҡара фонда сигелгән булған. Ҡара кейеҙҙәр, шулай уҡ төрлө нейҙәр менән биҙәлгән, төрлө төҫтәр менән биҙәлгән. Һәр бер орнамент, биҙәк, үҙенең мәғәнәһенә эйә, һәм ул мәғәнә биҙәктәр халыҡтың күңелен һөйләп тора. Башҡорт халҡының милли мәҙәниәтендә кейеҙ баҫыу һәр саҡ ҙур урында алып торған. Бөгөн был шөғөлгә иғтибар арта барыуы ҡыуаныслы күренеш. Башҡортостанда ла һуңғы йылдарҙа кейеҙ баҫыусылар һаны артҡандан арта, улар араһында быны шәхси эшкә, эшҡыуарлыҡҡа әйләндергәндәр ҙә бар. Һарыҡ йөнөн әүәләп, зауыҡлы биҙәүестәр, төрлө уйынсыҡтар эшләйҙәр. Кейеҙгә төшөрөлгән картиналарға ҡарап һоҡланалар, уларҙы фатирҙарын биҙәү, яҡындарына бүләк итеү өсөн һатып алалар. Йөн туҡыманан эшләнгән нәзәҡәтле кейемдәрҙе сәхнәгә сығарыу ғына түгел, уны көндә кейергә теләүселәр ҙә байтаҡ. Һарыҡ йөнөнән яһалған кейем тынысландыра, һыҙланыуҙы кәметә, зарарлы бактерияларға ҡаршы тора. Онотолған иҫкене заманға яраҡлаштырып тергеҙеү оҫталыҡ билгеһе тиҙәр. Кейеҙ баҫыу шөғөлө лә бөгөн күпкә яңырып, икенсе һулышын кисерә. Һарыҡ йөнөн ҡулланыусы ижадсылар был эште үҙ-үҙеңде, хәләтеңде асыуҙа яҡшы ысул тип билдәләй. Бына шулай борондан килгән ябай ғына танһыҡ кейеҙ әле булһа тәнде лә, йәнде лә дауалауын дауам итә.